neihla makmei khou de twna ning e. Kumna sei hei, ai, ramthay mak khwan sini, Dinggay Panmei, sei tuang event director rui, 1st December 2020 khou RNBA Central Church, Imphal Youth Department rui chamraengloumei Advent Christmas khou ganglou bam gaymei khatni kabam baih baih khou bam tang ngam mak bam khwan sini, kadam lan chapna bammei media khou rui puni, meic guayna ta zaeng thuan riu e twna kau tau tuang the. Kumna asei, aniu tuang chakhwang swmei Pastor Reverend Zauzian Gangmei, khatni aniu tuang Youth Pastor Gaipuchun Malangmei, kanei ni mi tuang bam khou kazauhlouna bam e, khang ta mpeyna thuanc ku e khatni zaeng thuan riu tuang e. Hei khou ruina, aniu tuang chakhwang swmei media tuang partners nunc guay, khatni sound engineers, kaniw guay tuang team ta ni zaeng thuan riu tuang e. Mi tuang Advent Christmas hei Christ our Peace twmei tuang latku bam khou tat kei puni e. Aniu guay taw taw hei kakum kaganv ruina gay mak bam khwan sina thu, Pu Ravguangc ruina aniu khang mi tuang Khrista Jisu puatmei ngai ta riumei ngai hei, ngai dat khang kadaw chamei tiiloumei khang ta meic guayna neihla zaeng gayna thuanc ku bam kho twna kau tau tuang the. Kumna khat dat ruina mi tuang ganv hei mpeyna gay makna aniu ta sw katuakna bam khwan sina thu, Pu Ravguangc tuang zauzian hei ruina dai ran e khatni aniu guay hei sungliang bam e twmei tuang event ruina dinc tau tuang e. Asei Advent Christmas khou kadam lan chapna bam gaymei khatni lan chap taw ngam mak khwan sini kabam baih baih khou media tuang through khou ruina join swlouna bam gaymei kaguay nimei lu khou Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tuang chuzaenghmei tei naimei sw diu twna meic guayna khou padi e. Kumna aniu tuang program hei mathang taksuan kei dat khang hei katina highlight swlou ni e. Mathang khou hei aniu tuang Pastor Reverend Zauzian Gangmei kamei ruina Christmas prayer tei suailou puni aniu meic guayna khang. Kum khatni dui thei Advent Christmas Choir ruina Gift of Music twmei tei aniu guay khang phungclou dat puni e. Kumna aniu guay gaychamv tei aniu guay tuang Youth Pastor Gaipuchun Malangmei, RNBA Central Church khou ruina kadam tei laalou dat puni e. Kum khatni dui thei meic guayna pri phungcloumeipu ruina ravsuai nimlou dat lana aniu mi tuang Advent Christmas ngai hei luai pat dat puni the. Meic guayna ru khou suaihiam gayna mi tuang bam khou guanglouna bam gaymei guay khatni guang tang ngam mak khwan sini kabam baih baih khou media tuang through ruina damlan cham bammei guay khou Ravguangc tuang tangmei suaihiam gayna naimei sw diu khatni laatowmei sw diu twna kau tau kau tuang the. Mpeyna thuanc ku the. Have a wonderful time. Gaymei lou thuan mei guayna Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kaganv hei kumhmei tuang simei ganv khou aniu guang kariuna Ravguangc ta thuanc ku nuh khang nangniw guay khou ni kum rey gaymei tiilouna bam bam ta. Khatni thow kumhmei aniu social media tuang through khou ruina join swlouna bam bam gaymei guay ta ni zaeng thuanc riumei tuang the. Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam naina tiiloumei sw diu. Bible rui sa e, Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu. Aniu meic guayna khang ai duina na Ravguangc tuang suaihiam nailoumei ganv tei malou puni the, meic guayna lum khou. Ngampri rimei Ravguangc, nang hymdaihmei sw kan diu, nang tuang chuzaenghmei twmei kiu. Mei tuang baanv kandih khou, asei tuang tingmei kak khou hei, simei tuang ravpian ripian ruina aniu khou kailouna, lungning katuak nga bam bam gaymei guayna khou nang tuang chuzaenghmei, nang tuang peace twmei kiu naimei sw kan diu. Asei hei aniu chabuan nunc guay ruina, nang ta thuatmei tuang ganv hei mata khatna sini, laa lana nang tuang ramgay, nang tuang chuzaenghmei tuang message kiu kaniw sanduak ta khang, kau ndauh khang twna laenglou bammei tuang program hei ni nang tuang zauzian suaihiam tiilou pu o. Kumna chuloumei kaguayna rui nang tuang chuzaenghmei, kaniw tuang panty khou struggle swna bam bammei, kailuang khou struggle swna bam bammei, phuamling khou struggle swna bam bammei kaguayna khou chuzaenghmei, nang tuang chuzaenghmei tei mei tuang program khou howlou towmei zaeng khou rui, achuloumei zaeng khou ruina, nang tuang ramgay ta experience swmei tuang suaihiam tiilou pu o twna huayneymei tuang the. Kumna nang tuang zauzian suaihiam, ntaw ganv kha khou hei, nang tuang chuzaenghmei, aniu khat le khat ta ningsuiloumei, ninggayloumei twmei kiu, mpeyna kahawna bam bammei tuang khang ganv swna bam bam the. Neihlamei tuang khou ngai tuang ganv hei, thowkumhmei khang thu mpeyna khat charitna, kailuang khou charitna bam bammei nai e. Katuang personal tuang panty khou charitna bam bammei, struggle swna bam bammei azuh naina bam bammei, phuamling azuh khou charitna bam bammei azuh nai e. Mi kaguayna ruc khou tei nzian thaymei kaipouc nang tuang chuzaenghmei bun kailou pu diu kha. Nang tuang khat khat ta ningsuimei, ninggaymei tuang swn tei, khat khat ta nzianmei tuang swn tei, mei tuang season khou hei nang ruina bun kailou pu diu kha. Huay e nzian thaymei kaipouc, nang tuang chuzaenghmei kiu, nang khou lwmmei guay khatni nang ta lwm mak nga bam bammei guay rui nganvna experience swmei tuang khou ngai ganv tiswlou pu diu kha. Jisu zanc khou, nang hymdaihmei khou huayney e. Amen. RNBA Centre Church youth nunc ruina raengloumei Advent Christmas khou kadam laalouna bammei guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam naimei sw kan diu. Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc di the, aniu khang rui mi baanv khou guang puanlouna rui ngamloumei pu di the twna laaloumei guay khang thu tingmik pum hei Christmas di the twna ni sana bam e. Tiki asei youth nunc ruina celebrate sw bammei tuang lam thu Ravguangc hym tidai khang e. Kalam thu maansei ta Ravguangc rui damcloumei tuang kauh liangmei khatni thuk liangmei lam thu kahym tidaimei khatni kamei le lung nchammei hei e. Hei zaeng rui sei Ravguangc hym daimei khang celebration tuang choir nunc ruina salou nimei lu padeih salou puni. Reyliangmei khou, thanmei ngana, niamhmei ngana, Infant Holy, Infant Lowly. Kaneimei khou, thanpui nei zingbangc, Silent Night, Holy Night. Kathumhmei khou, niw nei pat thangmei takmei nunc, We Three Kings of Orient. Khamhmei swna padeihmei khou salou nimei, Chamloumei Guangc Puan The Bethlehem khou. Meic guayna khou Christmas tuang suaihiam laatowmei sw kan diu. Reyliangmei khou, mi ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou, guang bam gaymei maansei guayna, media partners tu guay, khatni baihmei zauc bam khou guayna ta, thuanc kumei tuang e. Katuang Ravguangc tuang chuzaenghmei, Ravguangc tuang suaihiam kadam la cham guayna, kaganv rey patlou na bam gay ta daihna thuanc kumei tuang e. Na sei hei, 2020 tuang December reyliangmei tuang tingmik the. Na December tu tei aniu rui thaymei the tingkum luai guang namei tuang tingmik di the. Luai guang namei tuang hei tabui mi tuang chamdanv ni naina bam khwan e, kummei tiki thu Christmas twmei hei ni aniu khou lwmloumei nunc guay khou taanv gaymei tuang akhat hei. Kladau aniu tuang pastor rui ni kamei, Bible bam pa pat kan e, Luke chapter 2 tuang verse 14 khou tei, baanchara guay rui na lauziu gaymei guay guang salou kummei tei, kauh liangmei khou Ravguangc hymdaihmei sw kandiu khatni kandih khou chuzaenghmei nai bam kandiu twmei hei, baanchara guay tuang proclamation akhat the. Guang ngana puanhmei nungc tei, chuzaenghmei guangna twni ni sana the, chuzaenghmei nai bam kandiu tei baanchara ni salou bim zaeng khou rui na Jisu Khrista tuang kagutmei khou hei ti the. Kumna sei aniu Advent Christmas tuang theme hei ni tabui cho tw ti thu, Christ our peace. Khrista hei aniu khang tuang chuzaenghmei tiguangloumei akhat the. Na Christmas season hei tabui tuang season cho tw ti thu, meic guayna khang hei neihla liangmei tuang season akhat the. Aniu tuang favourite time of year hei ti the. Kumna mei hei neihlamei tuang, khat khat ta nzianmei tuang, aniu rui na meic pammei guay, meic tuang kaikhunhmei guay ta, how makmei guay tei how dat puni di the twna machun bammei tuang khwang ganv e. Neihlamei tuang padikmei tuang khwang ganv e. Kummei tiki, unfortunately sa khou ni, sad realities hei tabui cho tw ti thu, sobering realities. Neihla liangmei tuang season hei, zaenggay liangmei tuang season hei, thow kummei kan thu, zaengsi liangmei tuang season ni tei, ryanra liangmei tuang season akhat ni sw e. Mei kiu tabui zaeng, aniu zauclou khou, lungcsi ryanramei nunc guay, baihbaihmei guay khang thu mpeyna khang kungmei tuang azuh guay nai the. Katuakmei azuh guay nai the. Nac nunc guay tuang, kage naimei tii tanglou makmei, khatni thow kummei rui na kamei rui expect swmei tei fulfill swlou makmei, broken swna bammei tuang azuh guay ni nai e. Na sei kum 2020 khou hei meic guayna khang burden extra tiilou e. Pat patna bammei tuang pandemic rui na, thow kummei ta akai luangc tat ni the, apammei daeng tat ni the, apui apu daeng tat ni the tw bammei tei nganvna, tat nuh mak ge, guang ni tei kum khang twmei tuang quarantine bammei tuang guan azuh nai tina, guang ni tei tuang nai tei guang zai la tho ta salou, guang zai thu taanv luai mak tw bammei tuang azuh guay ni naina bam e. Mei hei chuzaenghmei tuang season akhat the twna sa e ki thu, kumna kadat dik dingmei tuang maansei azuh guay ni ariu mak tuang ramh mak khe. Taw taw kandih khou zauclou khou, rumors, tabui bui patna bam o, rih tuang sina patna bam e, pandemic patna bam e, agay agimei hei kandih khou padik patna bammei tuang naina bam the. Aniu kandih khou na sini mei hei pat kamei tuang azuh guay sw the. Kaigeylou ning ta agay agimei tuang, zeimu zeihaeng gay kamei tuang, khatni baihbaihmei tuang conflict patmei, inner conflict mei rana sini chuzaenghmei makmei pingmei rui padik, atuang future kum puni cho, mei ganv guang tei kum puni cho mei pingmei tuang azuh guay naimei tuang the. Na pandemic rui na padik the, taw hei rey khou kumna meic rup meic ryanmei guay ta, meicpui meicpu ta ni free swna ni guay hei visit sw nuhmei tuang ganv ni nai the. Hei hei problem azuh guay naina bammei lungc khou tei authorities kaguayna ni feeble attempt kaniw guay mei tei fix sw khang, hei di kam kaniw guay rui na attempt tu swna bam the ki thu kaniw tuang attempt tei mpeyna khang swan hakmei tuang attempt hei swna bam e. Na hei problem patna bammei hei tabui zaeng khou rui cho tw ti thu, number one hei thu, aniu guay hei maansei swmei guay hei paap taanv khou rui na Ravguangc tuang latpiu mak khou rui pat tuang the. Genesis khou ta aniu pai ti thu, Adam le Eve kanei tuang bou gay kamei tei tabui zaeng cho, Ravguangc rui sw riu twmei tuang lat tei latliamna sw the. Latliammei twmei hei Ravguangc khatni maansei aniu guay ti hei tii tamloumei tuang e. Paap rui na sw padaklou tuang the, relationship gayna bammei tei. Ravguangc rui na maansei guay ni tei kalun luina damcloumei ti hei paap rui na sw kasilou the, tidu palou the, guang kariu dat ngam mak khe. Hei di the, kariu ngam makmei twmei hei zauc rap pui khou mei tuang rui na lungning khou selfishness patmei, greedy swmei, agam agammei tuang azuh guay patna bam zaeng khou rui rih swmei patna bammei tuang azuh guay nai the. Aniu kandih khou zauc pui tei, tabui bui zaeng khou rui na rih patna bam tuang, kahowna bam tuang, problem patna bam tuang. Maansei rui kagamei tu phu khou rui sina patna bam tuang e. Mess up de the kandih hei. Aniu rui na ramh kakhat talou guang tang mak twmei nai. Talou ni ti meic baihmei rui kum sw puni sw twmei nai ni. Tabui sw puni sw kummei tuang hei chu naina bam hei tabui zaeng khou rui cho tei thu, aniu guay hei, aniu ning sw ni khou rui samei khou Ravguangc tuang lat ta tuanna Ravguangc tei kumna, Seitaan rui thiam kummei tei, Adam and Eve kanei khou thiam kummei tei tabui lat sa bo. Nang ni mei tuang tingthay tu thei, Ravguangc lui pun the, Ravguangc kum puni di the tilou khou rui na, Ravguangc tei thu sovereignty khat naimei tei ni, mei tei nai pun themei ta latliam tuang thena. Maansei guay hei ni hei tei rap mak dei zauc, kakhatlou maansei tuang nature hei ni. Kum sw riu pi ganv khou, kum latliam nimei tuang nai tuang ni. Kummei hei gay mak khe twpui ganv khou tan tanna, might is right samei ti hei, taw tuang kandih khou pat tanana bam the. Ravguangc tuang lulung tei tibakloumei twmei khou hei di the. Kum twpui zaeng khou rui problem hei tu mathang mathang pat the. Tanmei rui na swanmei ta exploit sw the. Swanna bam ni neih khat thu tan guang tana kumna agay agimei patna bam the. Mess up di the. Kummei zaeng khou rui na kandih hei Saviour guloumei twmei kage nai the ti tuang e. Kummei tuang problem pat tipui zaeng khou rui, chuzaenghmei makpui zaeng khou rui na, chuzaenghmei tiiloumei ganv khat thu kage nai the twna, Ravguangc tuang promise tiiloumei ganv khat di the. Aniu zauclou khou, ta chuzaenghmei twmei hei, kummei tuang pandemic naina bammei khou, problem patna bammei khou, katuak katimei lungcsi ryanramei rui azuh guay naina bam khou hei, chuzaenghmei hei tabui laatow nina tw thu, number one hei step hei thu tabui cho tw thu, Ravguangc le aniu guay kakhou chuzaenghmei naimei relationship gaymei twmei hei number one step akhat the. Jisu Khrista guangmei hei, Ravguangc khatni maansei broken relationship tei restore swlou dat khang gang tuang e. Kum timei thu, Jisu Khrista rui kaziap nunc khou lat thanna salou ni, Ravguangc tuang plan maansei guay khang hei e twmei tei, kaziap guay khou dincchuina dinclou e. Dinclouna pi ganv khou nang maansei tuang nature hei thu kummei kummei twna, gaydaw dinclouna Ravguangc tuang plan hei e twmei tuang dinclou tangmei tang tei, Jisu rui kum sa bo, ai nangniw ti hei atuang bangc ta kaw dat lak khe, kummei ki thu, atuang marup ni, atuang rup rian. I have called you my friends ni. John chapter 15 verse 15 khou sa na, nangniw hei taw thu atuang rup rian di the. Kalam thu, ai rui na nangniw khou hei, Apu Ravguangc tuang plan thei tabui cho tw nangniw khou dincdauhlou ngam the sa na. Nang hei aniu tuang bangc tw ti thu, bangc hei katuang master hei tabui taanv bam cho, tabui tuang plan naina bam cho thay mak ge. Ki thu rup rian tw ti thu mei tei thay e. Aniu hei rup rian tinna hakmei pi ganv khou mei tuang secrecy, mei tuang lunglat raclou khang, rou makna raclou e kum tina aniu lwm gay tina, lwm nuhmei tuang rup rian twmei hei. Kum timei thu, Jisu Khrista rui sa e, nangniw guay hei asei thu atuang rup rian di the de. Hei the se, restore swloumei twmei hei mei gang tuang the. Kummei tiki thu, rup rian sw rap ta pi ganv khou hei aniu Ravguangc le twna aniu rup rian swna alam gayna bammei twna chuzaenghmei twmei hei nai rap kani tuang the, flow hei guang kani tuang the, tabui bui sw sini, laganv ngam ni tuang rap mak khe. Kummei tiki Ravguangc ta rup rian sw makna, kandih ta aniu rup rian sw the tabui sw ne. Ravguangc tuang nature ta oppose sw kani tuang de the. Ravguangc rui ta plan naina bammei guay tei nuh mak gayna kathau pat kani tuang de the. Nuh makna oppose na kumna katuak katitmei pat kani tuang de the. Kum tina, Ephesians chapter 6 tuang verse 12 khou ta, no, no, no. Romans ni, acha, acha, sorry. Mei khou tei, rup rian swna bammei hei adih kam gay cho twmei hei share swna azuh guay patna bammei tuang the. Kumna rup rian rui na plan azuh guay ti hei sinlou, reveal swlou e, share swlou e. Kummei tiki maansei swmei thu paap di the. Paap tuang lulung twmei hei tabui cho mpeyna khang, meic zaeng simei tuang mpeyna naimei tuang de study sw gut ti thu. Mei tini aniu kakhan gut ti thu paap twmei hei thu Ravguangc le twna nuh mak bammei hei kummei ram si si tan ding e ni twmei tuang nai the. Romans chapter 3 tuang verse 23 khou tei sa e, maansei kaguayna paap sw the, kumpui zaeng rui na Ravguangc tuang hym hei sw kachan the ta samei hei. Ravguangc hym sw kachanmei ta samei tabui cho, Ravguangc rui na maansei kaguayna ti hei kalun luina damclou the. Kana swna damclou tuang the, bansiam hei zumei pang khou tei kalun kahak swna damcloumei ti hei, mei tuang glory ti hei aniu daganv tuang the. Katuang nature hei zumei guayna ti hei daganvlou twpui zaeng khou rui na paap sw the. meic kaguayna khat si ravchaptatmei, ntunmei twmei mak khe. Kummei tiki thu Jisu Khrista rui na sa guangmei thu, nangniw hei kum the, Ravguangc tuang nature rui nuh mak khe tiki thu, akhou guangloumei kaguay nangniw thu chuzaenghmei nai puni de, kalam khou thu nangniw hei atuang ruprianmei pang the, sa the. Kumna Jisu Khrista ti hei Isaiah chapter 9 verse 6 khou Prince of Peace twna ni predict swlou tang tuang the, prophet akhat rui na. Chuzaenghmei guangna twna salou e. Mei khou chuzaenghmei guangna khou tabui cho tw ti thu, aniu guay hei chuzaenghmei tarap pi ganv khou kandih tuang term khou sa pui ti thu, ning chalatmei tuang ningsiumei azuh guay ni naina bam nuh e tiki thu, Jisu Khrista rui tiilou namei tuang chuzaenghmei khou thu, kandihmei rui na tiilouna bammei tuang, aniu guay rui expect swmei tuang chuzaenghmei ta rap mak ge. Aniu khou hei tanamei hei conflict pat ka the tw ti thu, peace treaty sign swmei, agreement sign swmei, beibaihmei tuang mpeyna sw e. Mei za tei rap mak ge ti tuang e. Tau aniu khou kaigeilou ningmei tuang hei lat pat the, chana puna khou lat pat the pi ganv khou, kaikhwangmei guay rui khatni beibaihmei tuang zat tuang phum dai daihmei azuh guay rui na chuzaenghmei phungc guang khou rui, negotiation phungc guang khou rui ta swna bam e. Mei tei tingsaeng cho, tingsaeng mak ge. History rui na aniu khou salou tuang the, mei hei chuzaengh mak khe, mei ta tingsaeng mak khe twmei tei. Aniu latrik cham bammei guay rui thayna bammei lat di the. Rey khou kandih kapumna rih swna bammei dau tei First World War patmei ganv khou tei, mei kummei tuang rih hei pat dat mak khang twna League of Nation twmei hei form swlou e. Kandih khou hei suri pat dat mak khang chuzaenghna lung khang the twmei tuang objective gay hakna swlou e. Kummei tiki thu League of Nation twmei tei Second World War tei thing ngam kan mak ge. Kandih khou First World War khang suang hian si simei tuang disaster pat dat kan the. Akum sw tina, maansei rui na agreement sign swloumei thu, agreement na rui bound swlou tuang, mei paeng tei rap mak tuang. Tiki Jisu Khrista rui tiilou namei tuang chuzaenghmei thu external force na rap mak, external matters na rap mak tuang, mei ki thu lungning khou transform swloumei tei tiilou tuang. Lungning khou chuzaenghmei tiilou rap tu pi ganv khou hei, paeng khou ni kum chuzaengh pat rap tu tuang. Kitau beibaihmei aniu guay kandih khou tanana bammei thu, kapaeng thang nina bind swlou tuang rana de, mei tei thu tingsaeng, lasting swmei tuang azuh guay nai e. Kum tu pi zaeng khou rui na Kaipouc Khrista rui na chuzaenghmei kage nai the, ai tiilou the twna guangmei hei, mei tei aniu chamdana bam khang twmei khou mei tei the. Kandih khou patna bammei tuang problem kaguay hei tabui bui cho, twpui ganv khou lungning tuang problem sina de. Ramh beibaihmei tuang ni ramh mak ge, kagam kagamei tuang azuh guay na de. Ephesians chapter 6 tuang verse 12 khou sa thei, aniu guay hei rih adawna bammei hei kandih tuang physical force ta ramh mak ge, kummei ki thu nthiammei tuang principalities azuh guay na tei aniu athung bam tuang de twna sa e. Mei tuang athungna bammei tuang principalities khou tabui cho, aniu lungning khou tei battlefield hei asut khiam de pui zaeng khou rui na, aga maga de pui zaeng khou rui na lat pat tuang e. Judgment tiilouna bammei ni fear swna bam pui zaeng khou rui lat patna bammei tuang e. Nang khang hei thi de twna tiilouna bammei tei pian makna la hu, la bu ni khou rui na, mi rammei tuang ta la tau khou rui na lat pat tuang e. Tabui khou rui sa aga maga khou rui sinna de. Tau zat tuang lam azuh guay ni sana bam nuh e. Nation tuang issue ta ni sana bam nuh e. Hei chukmei patna bam ke tabui zaeng, maansei tuang lungning ram si khou rui pat tuang de. Hei tei the, lungning khou gay mak rap pi ganv khou, lungning khou gaymei guay tei action swna taanc pat rap, another counter action pat da rap, response gaymei ta kum chuzaenghmei twmei makna bammei tuang di the. Kandih tuang lulung principalities ta aniu guay tatna bammei tei thu, chuzaenghmei twmei tabui nungc si nai ni tuang ram mak ge. Aniu lungning khou khatni kandih khou, kalam thu Ravguangc tuang nature, Ravguangc tuang essence di hei kandih tuang lulung e thu opposite, pura opposite de. Kum tu pui zaeng khou rui na James chapter 4 verse 4 khou salouna bammei tei, kandih ta mbaanv tuang lulung ti hei nang ruprian sw e tw tuang nai ti thu, Ravguangc tuang zauczihmei di the twna sa e. Friendship with the world is enemy with God. Hei tei the James chapter 4 tuang verse 4 tei. Kum tipui zaeng khou rui na Jisu Khrista kaziap khou salou kamei tei, nangniw e thu atuang ruprianmei de, kandih tuang ramh mak ge tw salou tuang e. Kalam kiu thu aniu kandih tuang ruprian sw ti thu, Ravguangc tuang enemy guan rap pi ganv khou aniu khou chuzaenghmei mak tuang. Kandih tuang pary hei chu pi ganv khou thow thow rih sw chamna bammei nunc kandih history khou, tabui khou conquer sw chamna bammei, kandih azuh guay tei invade sw chamna, ally swna tatna bammei kaguay tei tingsaengna tat kan bo, zauclou khou. Ramh akhat attempt sw ni khou daic nganvmei tei kaniw rana sw ngam mak khou thu, ganv nei ganv thumh tinna chamna sw e. Mei tei achieve sw dat rap twpui gang the tabui swna kaniw pang khou, rih ngammei nunc pang khou tei ni kumna lat pat dat rap rapmei tuang mpeyna pat the. Mei hei international tuang standard khou zauc tini mei how e, local tuang khou ni zauc tini how e. Aniu tuang baibaihmei tuang kailuang tuang lulung khou zauc tini mei hei how mak tuang rap e, maansei tuang nature ta kalun khatna tina. Saeng thau dei thaumei Western kandi khou ni mei patna bammei tuang de. Aniu Second World War khou, USA, America khatni USSR ta bammei tei kanei hei ruprian swna bammei tuang de. Tiki Second World War kanei ngamlou rap twpui gang khou tabui sw bo, Cold War kanei na khou pat dat kamei tei aniu how the. Hei tei se kauh hakmei tuang thak khou bammei nunc ni kum e. Aniu kai gaylou ning swna kailuang khou bammei nunc ni mei tuang same thing, mei tuang same game tei pulup bam na mei de. Kum sw tina lungning khou kandih tei le tei aniu mbaanv tuang lulung kaguay tei ruprian swna bammei tei thu, tingsaeng laknamei tuang, tingsaeng laknamei tuang mbaanv tuang ruprian ti hei aniu guay tei sw katuakmei tuang pat tuang the, lasting sw mak ge. Kumna chuzaeng khou ta tuang nai tei thu, Ravguangc khou guangmei na di the. Ravguangc ruina tiiloumei aniu lungning transform swloumei twmei rap de. Kumna C.S. Lewis na samei, Christianmei tuang philosopher khat rui saloumei nai e. Ravguangc ruina chuzaenghmei twmei hei kakhou rui rapna ramh baihmei ta aniu khang khat se tii nuh mak ge twna sa e. Kalam kiu thu, Ravguangc khou rap makna chuzaenghmei twmei mak tuang. Kum ti thu Ravguangc hei ni kamei kazauh makna ramh baihmei source khou rui chuzaenghmei twmei maansei guay tii nuh mak ge. God cannot give us peace apart from Him twna sa e. Kalam kiu thu, there is no peace apart from God. Kum tibui zaeng khou rui e, kumna Ravguangc rui tiiloumei tuang chuzaenghmei khou tabui cho tw ti thu, maansei na na ruina ningtang ngam makmei tuang chuzaenghmei de. Maansei ruina gyan ta ngam makmei tuang chuzaenghmei, charynmei tuang chuzaenghmei e twna sa e. Aniu thow kummei guay thu palou pi ganv khou, kummei tuang pri swlou pi ganv khou ba lan ni di ni twmei tuang se ngakmei tuang nai tuang de twna sa e. Thow kummei ruina cancer swna bammeipu ruina katuang panty dui the ta sa bam si thu, neihlana Ravguangc ta thuanc ku e twna swna bammei tuang azuh guay ni nai e. Aniu tat kamei ganv khou Pakistan origin khou bammeipu, America khou lungc bammei Nabil Qureshi twmeipu hei medical doctor de kamei hei Muslim swna lungc thau e. Kiu thu kamei Khrista tei lungc laalou rap pi ganv khou kalungning khou chuzaenghmei naina, kakai mpouh khatna karana naimei tei kapui kapu nganvna kata disown sw the. Kummei ki kamei chuzaenghmei nai tuang. Kamei cancer nau dana kamei thei pan the tw bam nganvna, nang ti hei Muslim guay Allah rui sianglou tin the twpui ganv khou kamei khat simei tei kalungning swlou mak tuang. Thei puni ring puni Ravguangc khou bammei hei gay the twmei tuang, chu ri rimei tuang kamei neihlamei tuang nai tina maansei guayna mei hei ramh khat khat the twmei tuang ngakmei tuang pri de tini nai e. Ravguangc rui tiiloumei tuang chuzaenghmei twmei thu maansei guay gyan ta dat ngam makmei tuang mpeyna nai the. Gyan ta lakmei tuang kum sw tina cho twmei mpeyna nai e. Kumna 1914 khou First World War ganv khou charynmei tuang pri akhat nai. Mei tuang pri ai ni sw rei khou pri kaling khou lak ge, kachang khou lak ge twna ai ning the. Kumna ta khatna phu katuang e ki pri chang bam khwan the. First World War ganv khou hei British mei tuang force le Germany mei tuang force hei ta Europe khou Belgium ta country twn the tw sa e. Mei twn hei territory control swna khang kaniw guay rih adawna bam tuang, khat khat ta tamei kapna bammei khang hei front line khou bammei tuang warriors kaguay, sibai kaguay hei kaniw guay kai tat khang sw ti ti mak khe. Nangniw kandih tei athung nina thena athungna tamei kapna tuang bomb dat khiam pa tuang swna bammei ganv khou hei bam tingsaeng the, tingsei guang the, Christmas season guang the. Kaniw guay kakai kai tat ni ngam the. Kummei tiki thu tat tow mak khe, government tuang order sw ti ti mak khe thu. Na Christmas tingmik thuna gang khet ki khet ping khou Germany mei ni England mei ni Christian tu sina tuang ki rih adaw bam tuang mei thu tat dat nuh mak bam pi ganv khou hei 24 zingbangc hei German mei tuang captain khat ruina kaniw kakai tei kamei hei lungcsi langna zian lang lang langna taw aniu choir guay rui swan kamei tuang lu Silent Night, thanpui nei zingbangc tei bammei tei ni, Silent Night, Holy Night twmei lu hei kamei swan thau tei twna sa e. Swan thau rap tiki sw kamei ti hei sibai guay ruina, oja le, sir le, thek o, meic guayna hei aniu tuang enemy rui aniu guay bam thay pung e twna sa pi kamei thek mak khe twna sa na, swan tan kit ki khe thau pun thu katuang sibai guay ni swan thau tei twna sa e. Swan thau rap tiki British mei tuang troops opposite khou kaniw tu rih daw bammei guay kani, kaniw lu tu king ana, hei ni guay ni kaniw thei lei swan kaluai thau da the twna sa na. Swan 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 kumna Silent Night lu ta kumna swan him him kanei troops kaneimei hei katuang katuang lat khou swan bam rap tu twmei thu captain pu hei, Germany mei tuang captain pu hei kalungning khou neihlamei padik twmei thu no man's land controls bammei tuang na kamei pak pat the twna sa e. Britishmei tuang troops ta kamei phey phuanmei kazit lana peace ti pang ki, Britishmei tuang captain ni patna, kum khuna so, Christmas guang the twpui ganv khou ni thu, government rui ceasefire tiilou mak se aniu guayna agreement sw khou ni twna, kaniw guay 25mei nei hei ceasefire declare sw the. Kaniw guay hei mei khou tei Christmas ngai cham the. Kaniw guay candy, sweets nzan the twna sa e. Kumna kaniw guay hei 25 Christmas khou tei tabui sw khou dou ping khou football la patna kumna tali zam the twna sa e, enemies na kaplui kham bammei nunc hei. Kum rap twpui ganv khou thu 26mei nei thu kum dat khou dou ping khou kaniw call off sw the. Order guang the, tamei kap dat khang guang the, kaniw guay khat se kap dat ni mak khe kum tina. 25 tingmik khou tei kaniw guay halt swlou twmei thu, mei tuang lulung tei khat khat ta zianmei kariu thau twmei thu, na kai Christmas tuang kaipat tei tina bam twpui ganv khou government rui thay lana mei tuang troops ti hei remove sw the twna sa e. Nangniw guay nuh mak khe. Rih sw mu bi zaeng khou rui na ta kaniw guay hei disciplinary action kaniw guay risk la bam tuang the. Government rui na ceasefire kaulou makna rihmei guayna kaulou bammei ni. Ntat timei thu kum sw tha, Francemei tuang troops ta lagang how kau twna rih ta continue sw ta tuang e ta sa na. Mei charynmei tuang de twna, na Britishmei tuang captain akhat rui na kakai khou hyloumei tuang tei internet khou ni viral tatna bam khou tuang e. Mei khou kum hei bam khou, kapui kapu khou mei hylou nu bammei, mom and dad hylou bam khou, asei 25mei nei pat kamei hei nangniw khat si lwm ni tuang ramh mak ge de. Aniu khou tuang enemy Germanmei tuang force le aniu Christmas ngai chammei kumna chuzaeng the, kumnimei tuang sa the. Tabui zaeng khou rui Khrista tuang chuzaenghmei Silent Night twmei tuang lu khou rui pat kan tuang the. Hei the, kandih rui na tii ngam makmei tuang chuzaenghmei, aniu khou tuang maansei tuang mortal knowledge rui na comprehend sw ngam makmei twmei khou, Jisu rui na kaziap khou, John 14 tuang verse 27 khou, Peace I leave with you ni, chuzaenghmei twmei ai nang khou tiilou e. Mei tuang chuzaenghmei khou tabui cho tw tei, mbaanv rui tii ngam makmei tuang chuzaenghmei twna sa na. Ai rui nangniw khou tiiloumei khou thu mbaanv rui na tii ngam makmei tuang chuzaenghmei nangniw khou tiilou thi de twna sana bam khou, charyn ding e. Rih ti nganvna, First World War ti nganvna mata khat Christmas Day khou halt swlou kamei tuang chuzaenghmei twmei hei political tuang level khou rui na agreement hei tingmei khatna khou khat simei tuang agreement sign sw guang ngam di tuang ramh mak ge. Kapum tan tanmei advocate azuh guay rui na international khou hei zu khat the prowess naina bammei advocate guay the, leader guay the ta bammei hei tingmei khatna khou mana chuzaenghmei twmei phungc guang ngam tuang ramh mak ge. Ki Ravguangc tuang chuzaenghmei twmei khou thu, nangniw guay meic dau nina the, swluai nina the twna du patloumei ni, sibai nunc nganvna chuzaenghmei twmei ni phang kan e. Hei ti the, tabui zaeng khou rui, kaniw khou tei Ravguangc tuang chuzaenghmei nai bi zaeng khou the. Ravguangc tuang chuzaenghmei twmei hei kandih rui tii ngam makmei tuang chuzaenghmei khou ding the. Mei the, Khrista hei aniu tuang chuzaenghmei hei ta sana bammei kiu. Kum the aniu guay hei, taw hei pandemic patna bam the, struggle swna bam the, ruprian guay ta ariu tow ngammei, puipu ta ariu tow ngammei tuang zuh guay naina bam e. Aniu khou hei chuzaenghmei naina bam bo. Struggle swna bammei rui aniu guay ta burden swna bammei tuang ni. Aniu guay tuang puat rit rui na guang tang ngam makmei tuang ti hei aniu guay ta nimbina bam tuang cho, rit lang khe twna bam tuang ni. Meic guay tei thu Ravguangc le aniu guay hei alamna bam de cho. First World War khou peace treaty pat kamei tei kumna, hei di pressure tana government zat rui na pressure patna, sw tho sw kai nina the, nangniw guay hei enemy tei daw kai nina the tw bammei ki thu, kaniw langna se treaty guat kamei tei, peace treaty sign sw kamei tei, mei kummei tuang chuzaenghmei khou aniu khou nai tha. Mei kum mak ge ta tuang a ti thu, Ravguangc le aniu tuang relationship hei tabui swna bam tin cho zauclou khou. Mei tuang Christmas khou kiu, nang khang gay nimei, nang rui laatow nimei khou tabui cho Ravguangc khou. Kaipouc Khrista tuang chuzaenghmei ramh makmei, ramh baihmei aniu tabui laatow nina cho. Ravguangc hei open arms aniu tei tina bammei tuang di the. Kaipouc Khrista guangna bammei khou chuzaenghmei guang di the twna kamei guangna bam khou chuzaenghmei tiilou ni sa tuang the. Muhzwng azuh guay khou dinclou, dinclou kasuaklou kanmei tei, kamei thu charynmei swmgayloumeipu, chuzaenghmei guangna ta sana bammei khou, mei di khou nang asei aniu ariu khang ready swna bam tha. Ready sw namei, Kaipouc Khrista ta ariu nunc ready sw namei twmei hei thu, cloud ta sa di kumna, kandih tuang lulung kaguay ti the, worldly desires kaguay the aniu ganv pat mak ge ta tuang ai thu, mei twn tei thu Khrista thu gut nuh mak khe. Kalam khou thu, katuang nature, katuang lulung le, katuang character le, kandih tuang character thu bai tipui zaeng khou rui bam nuh mak ge. Khrista bamloumei twn tei ni kandih tuang nature kaguay, character kaguay bam ngam ni tuang ramh mak ge. Kum ti thu aniu guay hei Khrista ta invite sw khou tw tuang nai ti thu, rey liangmei khou, aniu tuang kandih tuang chwn guay tei ganv keylou pi ta the. Aniu inner struggle naina bammei, inner conflict aniu lungning khou naina bammei, pingna bammei tuang azuh guay ti hei Kaipouc Khrista rui sa e, lung gay riu, akhou lwm o ta sa e. Mei ta the aniu accept swna bammei tuang ni, ramh baihbaihmei khou nganglouna bam tuang cho. Ravguangc rui tingsaeng zaeng tiilou numei tuang chuzaenghmei khou aniu lwmna bam tuang ni, source baihmei khou aniu nganglouna bam tuang. Lat sa heimeipu khou, kummei tei lungcgaymeipu khou, kapumtan tanmei government khou, celebrities khou, kalun gay kummei tuang actor actress kaguayna khou aniu nganglouna bam tuang ni. Hei ti ramh mak ge. Mata khat nganglou bam, kading kading khou phanglou bam nuh e, mata khat thu. Mei ta tingsaeng khat si tingsaeng ni tuang ramh mak khe tiki thu, Ravguangc khou tiiloumei tuang tingsaeng, neihlamei, chuzaenghmei twmei kiu thu Khrista na khou ni gang tuang e. Mei tuang Khrista khou aniu laalou khou tu tuang nai tu, first of all tabui cho, aniu tuang lungning hei kandih tuang chwn kaguay ta gan lana Khrista ta invite sw khang, kummei ta Ravguangc le ta aniu guay hei rey tap tapmei khou, kamei le ta aniu relationship gayna bammei tei thu, aniu tuang lulung kaguay hei gayna bammei tei thu chuzaenghmei twmei flow sw guang puni e tei tuang. Hei kumna asei kum tuang Christmas hei baihbaihmei kumna tingkum khat khat kumna usual swmei tuang Christmas ramh mak bam khwan sini na thu, meic guayna hei aniu ruprian kaguayna, puipu kaguayna guang kariu tow mak bam khwan sini na thu, aniu kai khou le ta duna bam khwan sini taw, World War ganv khou tuang sibai nunc kumna kaniw kai tat ni tat tow ngam mak, kaniw ruprian khou kaniw tuang puipu guay daeng khou tat ni tat tow ngam mak tu bam sini chuzaenghmei phang kanmei tu kum. Aniu guay hei ni ramh akhat rui na aniu guay ti hei nimna tabui swna stuck swna bam khwan sini thu, chuzaenghmei twmei hei thu Ravguangc le twna bam ana bammei tei thu, aniu guay bammei bam kathuic khou thu chuzaenghmei twmei nai kani tuang de. Ravguangc rui tiiloumei tuang chuzaenghmei twmei ti hei ramh khatna sini swmaan ngam ni tuang ramh mak ge, kalam kiu thu mei tuang chuzaenghmei hei kandih rui tii ngam makmei, mbaanv rui tii ngam makmei tuang e twmei tei duina saloumei tuang the. Kumna Ravguangc tuang suaihiam gay meic guayna khou tiiloumei sw kan di tho. Christmas tuang khatni Advent season tuang chuzaenghmei twmei tei maansei guayna kadam laa chamna bammei maansei kaguayna ru khou tiiloumei sw kan di tho. Gay the aniu kaganv hei luai padatmei sw khou, kaganv luai padatmei khang, luai padatmei hu khou tina sa ndauhlou nimei twmei kiu, aniu luai pat pui tei thu, kage naimei tei taanv puni kimei hu khou tei, aniu Advent tuang, Advent season tuang khatni Christmas tei machunmei tuang swna, cake hei ni, cake cutting swmei tuang kaganv tei laa punimei guay tini chamdalou bam pu o twna meic guayna khou tithaymei tuang the. Gay the, meic guayna ru khou Ravguangc tuang suaihiam gay ni tiiloumei sw kan di tho. Aniu tuang program luai datmei khang Ravguangc khou, Ravguangc ta thuanc kuna khatni kakum kaguan tei hei Ravguangc khou nsilou dat khou, guayna kalum khou. Ringhpouc Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e. Aniu khang nang tuang zauzian hei bu layna nang rui tiilouna bam e. Kandih khou katuak katitmei rui padikna bam de. Aniu tuang paap tuang lulung rui na aniu guay ti hei nang le twna bam cham mak khang thuiduna du patlouna bam zaeng khou rui na kungmei azuh guay naina bam e. Aniu guay rui khaeng lian lakmei tuang khatni aniu guay tuang lungning rui pian makmei tuang azuh guay naina bam nuh e. Kummei tiki ti nang rui na aniu guay maan tat kamei ti hei nang rui phu guangna bam e, nang ta daihna thuanc ku e. Nang tuang zauzian ta aniu guay laatow khang khat sin biuhmei tuang mak ge. Kummei tiki nang rui tiilouna bammei tuang zauzian, nang tuang suaihiam hei aniu khang thu Poubauhmei Ravguangc le, mpeyna khang kaman kukmei tuang swna laatow e, nang rui sa tiilouna bammei hei. Nang hymdaihmei swna bam kandiu, aniu khou katuakmei rui padikna bam e. Aniu thei hu khou ramh akhat talou ni taanv tang nuh mak twmei tuang, khatni Poubauhmei nang talou kei pian mak twmei tuang, aniu tuang colleagues kaguay khou khatni aniu tuang superior kaguay khatni baihbaihmei aniu tuang ruprian kaguay hei zumei puipu kaguay ni taanv bam sini pian makmei azuh guay naina bam de. Katuakmei twmei azuh guay naina bam de. Kummei tiki Ringhpouc Ravguangc nang khou bammei kaguay thu ramh kaguay nang thuy thik thik puni namei mei tei nai puni di the twmei nang tuang promise tiilou mak guang ta daihna thuanc ku e. Kandih tuang syanlan azuh guay guangna bam khou sini chuzaenghmei twmei tii guang ngam mak ding e. Katuakmei rui na tabui sw puni cho twmei tuang lulung khou aniu guay rui na hope makmei bam twn tei nang rui na machunmei tiilouna bam e. Nang ta daihna thuanc kumei tuang e. Mei hei Ringhpouc Ravguangc aniu rui gay tina ramh mak ge, mei ki nang rui aniu tuang nzian bi zaeng khou na de. Nang tuang nzianmei, nang tuang chuzaenghmei twmei khou asei kum hei ni nang rui tiilouna bam hei daihna thuanc ku e. Na sei kum tuang Christmas season hei ni tiilou towna bam hei daihna thuanc kumei tuang the. Na Poubauhmei Ravguangc Christmas tuang chuzaenghmei, nang tuang zauzian twmei ka maansei kaguayna ru khou tiilouna pu tho. Na sei kum hei ni tingkum kakhat kumhmei tuang usual swmei tuang Christmas tei laatow mak bam khwan sini nang tuang chuzaenghmei twmei thu maansei kathuicna khou tiilouna, kakum kaganv gaymei laatowna mei tuang pandemic tuang Ringhpouc Ravguangc Nazareth Jisu Khrista the. Amen. Happy Advent Christmas. Meic guayna khou chuzaenghmei nai kandiu. Mei tuang cake dei kumna Cinderella panty khou ni kai, mi ta nimei kai, dei kumna mei, panty sw kan di tho, twna.